Ndikhanuka ukunedlulisela lo mpoposho ke bantabam, bantase. Ndiyazi niyasithanda kakhulu, iinto ezintle niyazithanda, iinto ezikhuthazayo niyazithanda. Kukhona lo mbono ke oseno-onke mntakama kwakhona ngapha ngesajonisi okuthengela abantwana amakawusi, amakawusi amaxhakhi, amakawusi amankazinyane owenza umohluko nkosi yam. Olo sokisi olitholileyo ulejuleyo khona ngapha ukuze kwazi uyonikwa abantwana. Abantwana sibone uba yintoni le bazothi akhange bakwazi ukufunda sebengenamasokisi. Ncede mntakamama, onto incane akofana. Sisikelelekile isandla esiphayo kuneso samkelayo. Ndiyebulela kakhulu bantu bakasisi. Enkosi, kubulelwe yena umfazi wencentsa nisaziwajula amasokisi.